Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız bugün sizler? İyi misiniz? Umarım ki iyi olacaksınız. Ben çok iyiyim ve aynı zamanda da çok mutluyum. Çünkü bugün çok leziz bir şey yapacağız. Ama onu söylemekten önceki o ne? Ve eğer şimdiye kadar siz benim kanalıma abone olmadıysanız şimdi gidin aşağıdaki abone butonuna basın. Ve yandaki zili de basın ki benim videolar size ulaşır ve çok hızlı ulaşır. Şimdi eğer siz benim videoları beğeniyorsanız beğenin butonuna basın ve ailenizle arkadaşlarınızla da paylaşın. Bugün biz kızartma yapacağız. Biz patlıcan kızartması yapacağız. Şimdi biz çok leziz oluyor patlıcan kızartması biliyorsunuz. Çünkü kızartmalar çok lezizler. Bugün patlıcan kızartması yapıyoruz ve onun için ne malzemeler gerektiğini bakalım. Şimdi malzemelere bakalım. Biz burada 4 masa kaşığı mısır unu aldık. 2 patlıcan aldık. Ve kızartmak için de yağ aldık. Ve biz burada siz bunu salça yapmak için ne kadar su isterseniz ona ekleyin. Ama biz burada bir bardak aldık. Hepsini eklemeyiz biz. Çünkü çok daha olur. Ve biz yarım kaşığı da pul biber aldık. Eğer sizler istersen pul biber eklemiyorsanız burada siz tavuk pudra ekleyin. Ve biz burada da acı biber aldık. Tuz aldık. Bir kaşık, bu da bir kaşık. Ve kuru kişniş, bu bir masa kaşığı. Şimdi yapıma geçelim. Şimdi önce bunun salçasını yapalım. Bunun için de biz bizim baharatlar ekliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Şimdi bizim kişniş ekliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bunu biraz karıştırıyoruz. İçinde iyice karıştıracağız. Ve şimdi bunu salça yapmak için su ekleyeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz ekleyeceğiz. Sonra bunu biraz karıştırarak önce deneyeceğiz. Ne kadar da bu salça olursa o kadar biz su ekleyeceğiz. Bu şimdi salça olmadı. Daha ekliyoruz. Şimdi biz bunu yaptık. Böyle biz yarım bardak aldık su ve böyle oldu sıvı. Bakın bundan daha sıvı da yapmıyoruz. Daha katı da yapmıyoruz. Böyle biraz sıvı yapıyoruz salçanı. Şimdi biz bizim patlıcanları keseceğiz. Şimdi bakın biz patlıcanları kestik ve burada da bizim yağ oluyor, sıcaklattık. Burada biz ortada bunu sıcaklattık ve bu sıvı da oldu ve şimdi biz bunu yüksekte sıcaklatacağız ve azda da normal sıcaklatacağız. Ve şimdi bizim sıvı içinde biz patlıcanları biraz karıştırıyoruz. İyice onun üzerinde alıyoruz sıvıyı ve sonra bunu kızartma yağına ekliyoruz. Aynen. Aynen bunda da yapıyoruz. Ekliyoruz. Üçüncü de aynı. Ateş bizim ortada var. Orta ateşte bunu pişireceğiz. Söylediğim gibi.
Bakın bu böyle olduğunda bunu çıkaracağız. Bunu çıkarıyoruz. Bu hazırdır şimdi. Şimdi siz bunu ketçap ile yiyin, mayonez ile yiyin. Bu sizin üzerinde. Şimdi bakın bu hazırdır. Ne kadar güzel görünüyor ve bu çok leziz görünüyor. Gördüğünden daha leziz oluyor ve çok iyi bir koku geliyor. Bunu siz yapın, deneyin ve çok güzel olacak biliyorum. Umarım ki sizler de beğeneceksiniz. Ve arkadaşlar şimdi sizinle bugünkü videomuzu da bitirdik. Sizinle çok eğlendik ve çok lezzetli patlıcan kızartması yapmaya öğrendik. Ve sizler eğer benim videoları seviyorsanız benim kanalıma abone olun. Yanındaki zili de basın ki benim videolar size ulaşır ve en hızlı ondan ulaşır. Şimdi bana dualarını da hatırlayın. Allah bizi güvende tutar. Bizim üzerinde bereketlerinizi, rahmetlerinizi oluşturur. Bununla birlikte videomuzu bitirdik. Güle güle.